Antonio, on va laisser la poésie à ceux qui en parlent sans la vivre. Je ne veux pas chercher dans tes vers les résonances les plus évidentes, ni les complicités solaires. On commémore toujours à tort et à travers, ça ne rassure que les dévots. Mais à Collioure, où on t'a mis en terre, alors que tu venais d'arriver, la mort ne fait qu'hésiter. Elle n'emmène pas large à l'entrée du cimetière. Les fleurs de chaque jour sont si fraîches pour toi que c'est le temps qui sèche et se fane. Et puis, tu tiens table ouverte, on dirait, ta pierre de dessus comme la page d'un livre, comme un drap de lichen et de sel marin. Surtout, on peut chuchoter dans ton silence, caresser un avenir auquel on ne croit plus et t'écrire une lettre. La boîte sur ta tombe est un défi permanent pour des rêves, des révoltes, des aveux adressés en poste active. Tu tends à chacun un miroir d'exil qui n'impose rien, qui reflète à volonté l'inquiétude ou la pause, le soupçon ou la joie. Singulier face à face, en intime solitude, dont tu es le réceptacle, l'éveilleur, le refuge, pas le juge. Voilà pourquoi je te confie dans l'air du soir, un peu avant le crépuscule, ce que nul n'a à savoir. Et que pourtant j'engage, loin des parades testamentaires, par effraction sauvage et pure. J'ai mes raisons, tu n'en doutes pas, qui sont déraisonnables, fabuleuses, obscures, et battent à fond mon cœur sonore. Mon cœur qui ne triche pas avec le swing des mots, avec le sens des notes. Je suis près de toi, Antonio, parce que la grâce ici-bas est souvent au plus haut, souvent au plus éperdu. Les dieux, nous le sentons, se noient ou se baignent dans nos veines. C'est nous qui décidons. C'est nous qui tenons les rênes du ciel. Nous qui inventons nos blessures. Nous qui acceptons d'entrer dans le premier scalp venu. Il a fallu une chute en continu et tant de nuits trouées pour qu'un seul frisson efface le centre, la gravité. Pour qu'un seul pas de côté renverse le courant, les perspectives, toutes les lignes de fuite. Un souffle a lavé mes yeux, et ce souffle m'appartient. Et il court les univers à la vitesse de la lumière. J'ai repéré ce prodige, je l'ai saisi, conquis, accueilli. J'en suis aussi fier que possible. Mais cette sorte de miracle a un nom de sagesse folle, un nom de femme et de dédicace enchantée. Il n'y a là que de l'imprévisible, jeté à la vue de tous, à grande enjambée, hors champ. Antonio, tu me comprends. Je t'escorte dans le songe infini où tu as suivi Léonore. Et tu peux me suivre en esprit quand j'évoque un corps à corps qui a choisi son lit de forge, de rituel, de sacrilège. L'amour se nomme ainsi comme un cri dans la bouche que l'âme seule reçoit. Amour insolent et solaire, le plus sexuel qui soit et le plus libertaire. Je ne crois pas au grand repos. L'éternité est un grain de sable dans le bec d'un oiseau. Vénérons cet instant, Antonio, qui est sans adieu dans le soir de Collioure. J'y place mes syncopes et ma force, la musique d'une pensée hédoniste et stoïque, un envoûtement qui dure.